Tawng pa te kan tuan khang hram ko an so centenary. Centenary lai cu. Chim pa. A tam deuh cu ruah ei. Mah kha luai lai le tuahmi puai kha kan i tel ve tinak tu kan tuah si. Sipungu sipungu kong song. Ka ka chim ti lo. A ka bek oi ka chim ti lo. Tua hi sano lakah har an hngak ko he rol rol an chuan lio cu ma sa ko he utiam ma biak pa. Kei keimah zong He. Nan si pa si pa. A kik bak tu lio ma. A kik bak si. Cun Kan caan tlai deuh cang caah kan thawk kho lai. Tuzaan lei caan ah an radio an radio ummi Hniarlawn tuanmi hna cun tu le fa hna nih kan khua Khrihfa kum za a tlinnak puai lawmhpinak le Pathian sinah lawmhnak an chim tiin caan ah rak chawk khomi nih kan cungah an i lawm. Nihin he ruah lo piin snow tla tuk kaw nikhua chia taktak rak mah a rak chuak kho lomi lakah khuami kan channak le Pathian ṭihzahnak upatnak lungthin he tiah a ra khomi nan dihlak cung kan i lawm. Cun a hlei in hika hin inn ngeitu cun inn a kan umtu Laldawng pa te chung zongah kan i lawm hringhran. Kan khua cu santlai lo lawng te kan si mun inn kan cawk kho lo tikah apartment ah si khawh chung kan mathin rih na cio sia. Hnok la luri tluk ni khua lak in thun hom lak ten kan in tuah mi hna he Pathian nih le tampi tun ka chunak in pe than ko hna seh. Tuan lei kan caan hman ning hna si bik ah ka van chim tak lai a. Caan tlai tuk in mak a si lai cun kan thok thlacam ah Hram Hin Nu cun hla Khrihfa hlabu 513 a hme ramlai tlang ti kha kan dir in kan sa ten hna lai cun kan polity kan caan hman ning te kha kan thanh ning bantuk ha a rak si lo kan bau dih. Mah kha dih kha hla kan sak dih in bia se herh chimnak si lai bia se herh chim mi hin ngakchia bia um lo upa bia um lo nu ka sia ti bia um lo nan mah le nan lungthin um mi te lawmhnak bia siseh kan khua nih hmai lei ah kan um lai timi nan ruahnak paohpaoh kha minute panga cio aho paoh lunglat ten zalong ten chim khawh a si te lai. Mah dih hnu ahcun kan dihlak ca kan khua mi kha an le ummi seh khuaza ummi hniarlawn mi le hniarlawn tufa vialte ca thlacam tuah lottery seu pas te lai. Cun phungchim Bible rel si lai pa pastor ku si lai sazama a tial nam ti lama sazama ta chong sazama kha lo pastor ti a phung sem pastor tial si te lai. Man hmual hla 487 kan pupa zumhnak timi kha kan sa te hna lai mah dih hnu ahcun donghnak le rawl ei caah khan par ku nu nih thla kan cam piak te lai. Ani nih kan tling lo ngai America ummi zong si cun kan fale tete zong kha Chin miuta nih ca khan lam cawn tena zei tena ti kha sini khuachiat lakah simi kan tling lo ngaingai nih hin ha kan pumh tham thawknak ah Bible kan rel lai man hnu ahcun hang hin thla kan cam piak te lai. Bawipa cu a ṭhat caah lawm tuah u, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Lawm tuah u, Pathian hna Pathian cu a dawtnak cu zungzal in a hmun. Bawi vialte Bawi cu lawm tuah u, a dawtnak cu zungzal in a hmun. Lianngannak le sunparnak he khatmi a nungmi ka Pathian, minung hna nih khua ca kan khan lai ca kan ria sihmanhsehlaw a donghnak bia a ngeitu cu Pathian na si. Nihin ni caan zongah ka Pathian hika khua le ram ah a ummi na fale Hniarlawn khuami ka Pathian Bawipa na dawtnak ruangah hmunkhat te ah ka Pathian nangmah thangṭhat ṭinak caan le ka Pathian Bawipa nangmah sin kan hmuhmi laksawng tirawl i hrawmṭinak caan ṭha zong na kan sersiam piak ṭhan. Na sinah lawmhnak bia chim tak lo kan ngei. A nungmi ka Pathian Bawipa, kan khua kan ram ah kan har ruang le kan sifah ruangah um kho loin kan nunnak le pawcawmnak ruah hika hmun le hma te ka Pathian nung Bawipa lam na kan hruai i Ka Pathian kum zatlinnak puai kan khua le kan ram ah kan tuah khawh rih lo tiah hika hmun te ah ka Pathian Bawipa hngalhthiamnak kan fale tete zong nih an theihthiam khawh nakhnga tiah nihin ni caan zongah kan tuahmi thil hna hi ka Pathian Bawipa minung nih tuah menmen si loin ka Pathian nu le pa hna zong nih biapi in kan ruah i ka Pathian Bawipa taksa kum relnak in kum zakhat a tling cangmi Khrihfa kan si bantuk hin thlarau lei zong in ka Pathian Bawipa a cangmi upa mi kan si hi ho paoh nih pumpak cio kan nunnak nih a langhter khotu na fale kan si khawh nak ding ah nihin ni kan tuah kan sermi zong hi ka Pathian Bawipa nang nih a thar in kan cohlang. Kan nunnak ah thar in rianṭuan in ka Pathian Bawipa thlarau taksa na ṭhawngmi na fale kan siter. Mawhnungmi ka Pathian, nihin ni caan zongah nangmah thangṭhatnak hram kan thawk cang lai. A hram thawk a lai a dongh tiang daihnak ngannak nang nih lam kan hruai in kan umpi tiah kan nunnak kan caan kan zeizong nangmah kut ah chat ṭhan in na kan tlanhnak Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sin a lunglawm kan thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Cun kan dihlak kan dir hna lai. Khrihfa cabu zanga le kum Hme ram lai tlang timi kha. Amen. Tiva a tam pangpar a tam. Pangpar a tam. Fing le tlang kip ah an aw cio in vate Tlang kip ah an aw cio in vate an aw. Nuamhnak i hla kan sa lai mi vialte Vanram ah ṭial a khua vialte Maw Laitlang keimah caah na ṭha ngai ve ko maw kan khua. Kan tuah ti lo caan tlaih zong ah kaa ziak ti lo caan thiah zong ah kaa ziak sai ti lo. Tu cu biasiherh chimnak si lai tu ka thanh cang bantuk khan nu ka sia kei ngakchia ka sia ti lo ten nanmah le nan lung chung a ummi te kha mah voi siaherh cio mi te kha minute panga cio duahmah in kan dihlak kan voi pakhat le pakhat kan i chan hlam ah kha biasiherhnak chimnak caan si le nanmah le nan siaherhmi te kha van chim ding in ngan sawm hna. Nihin chun Thang pa zong dam lo a Van Do pa zong Khrihfabu chungah dam lonak ruang hatiah sizung ah ummi num a mah cu ahcun thlacamnak an kal i te ti ko a sining ahcun nihin hmaizarh ni 26 kha kan khua Jubilee tuah ding kum zakhat kan tinnak ni le thla kha a si nain a hmaizarh kha Dallas kal hau e Chin miuta nih va hman ding ah zarh nolh kha kanmah Merlo ah hin Chin miuta nih tuah ṭhiamṭhiam ding si caan kha ti hmanh aa kenh kho lo caah atu zarh ah hin hawi hlan bik khan zong ah tuahmi ah kan cang e kum zakhat dinnak he ka Merlo mi nih thlacamnak te kan rak lawmh ve tinak kha kan tuah mah cu chungah cun Hniarlawn tuanbia zong kha rel ding si e Hniarlawn kongkau zong kha chim ding a si e kum zakhat kan tlinnak le a rak kan thawkpitu kan pa Nawl Tling kong zong kha rel ding le tiin caan kan i thiahmi vialte hna zong kha ni nan ulopin sano zong a tla minung zong kha tin ning bantuk kan chuah ko lo caah caan sambau ngai pi khin caan kan hmang hna a ruah zia kan thiam ko lo pakhat le pakhat tu kha kan khuami zong nih siseh hi kan siama ṭial le an chung le nong no ko thun zong nih khan kum zakhat tlinnak an tuah ti tu khan a ruah zia kan thiam ko lo kan dihlak zong nih kum zakhat kan tling ve cang timi thinlung put ruahnak tiah ngei hna sih ti zong kha kan lungte ngei hna sih Pathian sinah lungtak tein hin thla cam hna sih ti zong kha chim ta chih ka duh. Cun pakhat te kan khua kum zakhat zong a tling ve cangmi Khrihfa kan si caah ka lung ah um ngaimi cu thatin iang pa ti atun lai zan ah khan kan i chawn Laitlang kan hong tikah bia ka cah ti ti Laitlang hun bia ka cah lo Chin re lo tha mi sia kong te zong kan hong chim ca lai hna ti kha ruahnak a um ca ka si herh mi ca zei si ti ahcun Laitlang kan khuami ummi kha Gospel le UPC le Baptist kha bu thum ah ṭhenmi kha bu kha ta hong fan kho law ma ca ka duh bik cem tiah ka ti. Zeicah cun bu ṭhenṭhek dih le ve a tangmi a leklak deuh le thil tak kho deuh kan ti le ma kan khua chungin ramleng an chuah dih cang caah Lai lei um tete kha lung le leng le ngaihchia tete an si tik hna tikah pastor zong reply ngei lo le mi khual le midang lawng te an si ti caah hmun ka ter a fun ko law ve timi kha kan ca hna hong chim te hna tiah ka ti. Mah cu zong cu kan khua hi ka chim hmun biaruahnak zong ah ka ṭial ṭhan ve te lai a rem sa si ahcun cun nihin zong ah hin ai ka chuak mi zong nih hin ruat ṭi hna si ti ka duhmi cu kum 100 a tling ve cangmi Khrihfa nih hin a cheukhat khua cu ramdang a kaimi nih an fonh hna tu ha bu thum bu li khua khat ummi kha an i fon an i fon aa fonmi hna an ve cang. Cun hna khua zong cu an um hna tikah kannih khua zong nih a ṭhami khua kha cawn ve hmunkhat te lungfon ding kha kei cu ka duh ngai. Cuacun hika ramleng um cangmi hna nih hin a bu pakhat hmanh kan ceih ti lo UPC Gospel le Baptist ti zong ti lo. Cucaah cun ramleng ummi hniarlawn kan lungthin put bu thleidannak um lo bantuk khan Laitlang zong hmun ka ter a pum hna seh law a fon hna seh ti kha kei cu ka saduhthah a si. Atu ni hin zong han chim ka duhmi si ti cun Khrihfa kan sinak kum 100 tling ve cangmi nih cun ruahnak kau ruahnak ṭha ruah a cucun hmun khat te funtom khawhnak thinlung kha ngeih a a konglam le a sining tu kha bu dang si a rak ṭhat lo deuhnak le a tlamtlin deuh deuhnak tete kha chim ahcun a sau tuk lai caah tawinak ten hika mi zong thla kan cam lai hna. Hmunka te hmai le Pathian a kan sersiam na kan nersa na hmunkha te Pathian thangṭhat mi kan si bu ṭhennak zong ti loin a fan khomi kan si khawhnak a ding le zumhnak ah thlarau lei ah amah Pathian ah biatak khomi kan si khawhnak a ding ca zong ah thinlung ruahnak ngei hna si law ruahnak pical taktak ruat hna si ti zong kha ngei hna si law thla zong cam hna si law ka thla kan cam ruahnak mah bantuk kan ruah khawh thlacam le kan hal si cun Pathian kan leh la cun nin ni an tlamtling lo ngai piin minung mah te kan rak chuak a kei ka ruah panga ruang ka salai ti tuan chim bang khan kan tam tuk he minung mah te cu cun ve ati hin phungchim tu zong siam ah kan pastor zong hika mai lawng kan pastor zong nih tha kan caan a kan ngeih piak khawh cak lawng cun inn ngei tu lei zong in rochuan te khin len a kan khuarawm tu nan dihlak zong lawng tampi kan ngei cun tuzan ra chuak nan dihlak zong lawng ngei hmailei ah Pathian sinah thla a cam a pumpe kum 100 tling ve cangmi Khrihfa kan si ti tungpit ngei in thazaang a la chunglei ah a nungmi kan si khawhnak han thla kan cam lai hna ti zong kha cun ve van chim tak chih ka duh. Tuni kha capo pa khin ka chimmi pakhat cu inn cu kan cawk i a chung ah kan duh lo si si ahcun ve khi kan hna am kho lo. Ramdang um nih Kawlram ah inn an cawk i an hmu lo inn kan ngei ti kha an lung an lawng an hngalh le an chawva lawng nih cawk an man in hmu lo an thei lo. Va um ve hna seh an cawk va hmu ve hna seh va thei ve hna seh law zeitluk dah van um hnga mu. Khrihfa kum kum 100 a tling ve cangmi minung hna zong nih Pathian bia chungah kan nun lo a leng lawng kan nun si cun thaizing kip tu zu le sa nih a kan nenh la sahdah khai nih kuak nih a kan nenh la mah cucun khi thil seh tu nih nak phun kip nih kha kan tlung ko lai. Cucaah kum 100 a tling ve cangmi sawsawh si ti lo. Nihin ni ah kan nu kan pa le tampi minung nih tham kan liam dah cang kum 100 kum hmanh a phan kho minung tampi lakah nang le kei kan santlaih ruang le kan fim kan ṭhat ruang si lo Pathian dawtnak ruangah kum 100 kan tling kho mi le hna Pathian sinah lunglawm thanuam tein thla zong tak tein kan cam lai hna kan i pumpe lai hna ti zong kha an chim tak chih ka duh. Mi ca ṭhatnak kan tuah kho lo hmanh kanmah le kanmah ṭhatnak a tuah kho pi zong kan si khawh nak ding caah kan nunnak kha kum 100 tling cangmi Khrihfa kan si caah thleng lo ve hna si law ruahnak thar thazaang thar zumhnak thar a fekmi a hmunmi ruahnak ṭhami in nung hna si law kal hna si law kan ruahnak kan thinlung zong pi cai deuh ve cang seh ti kha tuzan le caan ah van chim tak chih ka duhmi si. Ka palh mi ka khat hi tiang si le a ruah zia ka thiam hram sawh law ti zong kha hika a rak chuak mi kan dihlak te caah biachim an rel tak le biasiak chim tak ka duh tampi lunglawmhnak ngei. Tlak lo buin nan hmaika mi hmaika biachim bal zong ka si lo Pathian hmaika le ko kei an chim la ka palh mi si le si ka rak ngaithiam ti kha ka chim duhmi si. Hika hmun ah hin Hniarlawn ummi Khrihfa hawi nan sin zongah kan rak biachimnak caan ṭha tuk kan ngeih tuk kaa lawm tuk ve hringhran. Hniarlawn kan tuanbia ha zeihmanh kei cu ka hngal lo mi si nain tin cu cacawnnak zong ka ngei lo hawi sin zongah aa tel tung bal lomi ka si tikah theihhngalhmi ka ngei lo asinain tawite han chim ka duhmi cu putar pawl he tiah hin kan innpa pah an i leng kai pah ah Hniarlawn Khrihfabu an rak dongh ka tuanbia tete han rak ka ruah tawn tikah hin Khrihfa si an rak duh lo hringhran tuk ee. Mah hi lio caan hrawnghrang ah hin zudin sa-ei chan a rak nuamh tuk lio, pasawmrel chan, duhtawk ah chuansang kauh chan, mah lio a rak si tikah hin vawlei lei in kan van ruah tikah mah lio caan ah zu duh tukmi van i sum ding le sa duh tukmi van i sum ding ah Khrihfa vong can ah panga ruk te rak a pumh hna zeitluk in an ca a rak har lai timi hi kan thlam in ka rak sui tuk ve hringhran. Mah lio caan ah an rak kal ning an ṭhut um ning hna Khrihfabu hi zeitindah an cawlcangh ti ahcun pakhat le pakhat te an hnak kar ah an rak i tenh an i zawn ruah te an chung an pakhat le pakhat cu chuak ṭi bantuk tein dawtnak an rak i ngei hna ti hi ka theih. Hlawhbung veng hlawh te hna an rak i zulh zong ah hin an bu te hin an rak i zul a Anih kei nang tiah atu chan kan nih ahcun hlawhbung keimah hngalh hnu hmanh hin i cuh i kalh te hna a hmangmi kan um ṭheo. Pathian dawtnak thei lo pi hin eh asinain mah lio chan ahcun zeitindah an i zawh ti ahcun an rianṭuan ning ha ah mah hi mi pa lo mah mi nu lo ha san a tlai tlai lo ti loin a herh ling te kan tuah piak lo a si si ahcun va lo a si sual lai ti an ti. Mah kha a zuan bak khan rak a zuan hnawh ti seh an chek an ṭhat kha an rak a ti leng hna ti si. Cu an nunphung vialte cu atu kan nun karlak ah hin kan hun thlau tampi. Atu ah hin pahnih thum te kan hong tang hna kin kip ah kan riangvai dih hna. Ram tin kip ah atu kanmah hna kan thinlung cio zong ah hin kan pupa hna kan i te le kha Khrihfa nak sinak kha hramthawk tein tuanbia te kha pakhat le pakhat he unau chuakṭi ṭaphar chuakṭi bantuk tein pakhat le pakhat kan harsatnak vialte hna kan thinlung te a philhthlau lo tein i tenh cio hna sila dawtnak thinlung te he i ngei cio hna sila kha kan Pathian a hram an rak thawknak a sullam te kha philh hna hlah usih ti kha kan chim duh si pakhat nak ah. Cun biachim ka thiam lo tuk ah ka palh sualnak um sila ka ngaithiam u law. Cun zeitik hmanh ah thil ha kan chimmi zong kha ka palh sual sila ngaithiam u law. Ceihmai tikah hin ceihmai lawng hin zat loin kan ceihmaimi thil ah hin zeitindah tlam a tlin lai timi hi a lang tuan a cheu si lo. Kan Pa Thian pa khan nan theih va ralring kum vialte lopil sang kum ah thangchiat a cang a si aa tlaih asinain kan chim duhmi cu a tuk cakaupi a tuk ko na tein a bel tuk zat tik le a chawl a kawn zat tikah an lo cio an thlawh tikah tangka a phal len zong a tong lo. Mah tikah cun lo thing tuknak lo vahnak ah a phalmi chawl le va vialte cu a sung dia kum vei kher khuk ngai a hoi zat a ngei lo. Kan ceih kan mai mi vial vei kaupi a si a kan tuah taktak mi vial kan zulh mi vial a phi kan chuah kho ṭung lo cun zoh a chia ngaingai timi kha hmailei kan nin zong ah kan ceih mai mi le kan tuahsermi he aa keih ma keih lo kanmah kan khiang he tian cu i thlaichi te hin hmailei kan nin hna hman thiam hna usih ti kha kan chim duh fawn. Cun kannih he khua ha lungthu bantuk kan si a lungthu hmun ahcun ramlak a bunh chommi thingthu a lang a hun khenh han khenh khat thal tum sul sul a ti pel sual ya khe phun kan siam ha ka ti tuk a mai le mak kha mai ven taktak kan hau ti kha kan chim duh chim pah sia si le ma kha kan khua ca zira ka thiam la pakhat le pakhat lungthu bantuk ten ka sa ngeih ngeih bak ten kan ceih kan mai cangmi kan tuah in ser cang lai ti ka fek te bak in zei thil paoh nihin ni ah hin phundang a ruat thlau la cun inn hakan on bak hna lo asinain tik le caan le ni le caan a han chuah tikah kan inn ah a va si tikah ka lawm tuk nan hmai ngan khap na zong kum khuan ka han upa bik e ma ka kan on hna lo ka ti duhnak kha a sullam kha zei dah si ti cun ka chim ka rel duhmi kha ka si si ngai thiam na apartment ummi kan si mi railen ten ummi kan si asinain zapi nih kan ceih kan mai mi ah kan lung a tlinnak ah khan kan i tel ve ṭung le kan i hrawm ve ṭung ahcun mah kha kan thinlung kan sei un sami kha a pi ua ten kei ka thinlung kal ning cu ning ka hngalh zu ding tuk ka si phakap tuk ka si ma cucun thaisen ah sathat mi ka si thaisen rian ka ṭuan ah khin ka ruahnak dihlak ka thazaang dihlak bak ka hman ka chuak ka hman cun phek ah ka zong ah khin zeidang ka hiu ka seh lo ka phek ah mi pakhat bak ka sei un sa dih a leng kha hiu ka sei ti lo ma cucun vei zu ka din zong ah mah ṭhiamṭhiam cu ka si ko ka thinlung khoh ning kha ka tuah lio mi ah khin kaa fu dih mah cu cun ka chim duhmi cu kan ceih kan mai mi ah khan minung kha fek te bak in a fut ding kha kan herh timi kha kan chim duhmi si phe ka le zudin hmanh kha ningzak sana kan tahchunhnak ah tiang kan chim duhmi si e cu cun upa nih lam in kan hruai tikah in kan ceih khan pi tikah hin kan hun ruah dingmi cu pin kan nih a ceih mai kho le chim rel kan si a ngaimi kan si tikah khan mah kha a ngaimi si tikah khan a toidor hrimhrim le bia ta kha i hrawm khawh ve kha a bawmtu kan si lo hmanh ah i zuam hram hna ti kha kaa sawm chih duhmi si. Ka lawm tuk hringhran ka chim ka rel ka mi vialte um sual sila ka ngaithiam lo Pathian tu nih hmailei kan nun zong a lam kan hruai seh la cun nihin ni ah hin matlok ni khuachia la te kan lau le kan val zong ka an ret tuk ka zoh nan zaw sul le ka ti tua cu tin hmanh in si din an hau sul le ti tiang ka ruah mi se ma tok ra thei zan zai lakah hin Hika tete ah fano tete he tiah kum 100 ngialan a tlinnak puai hika te a cu bantuk tein kan rak a tel khawh hna tikah hin kaa lawm tuk. Moses nih Israel ram in a miphun lam a hruai hna tikah Kanaan ram phat ca rak duh tuk ve ko hna tein kan ah kan Kha lio caan ah khan a phan kho lo. E hei chim duhmi cu kan pa Noah tling khan nun zungzal hi kum 100 tlinnak hi hna rak hmuh duh ve tuk lai ni zei tuk um si mah lak kan nih kan von e tel khawh ve mi le kan hei phat khawh ve mi. Moses te a tefa hna nih Kanaan ram hi phat bantuk kan nih hna zong nih nawl tlin hnu ah kum 100 tlinnak te kan hmuh phat ve tikah hin kan cung hrimhrim ah hin nan cung hrimhrim le Pathian cung hrimhrim ah hin lunglawmhnak tampi zong ha kan ngeih nan ngeih awk hna cio a si. Ma kha zeiti hmanh ah an rak hramthawknak an tuanbia te zong kha philh lo tein ka pakhat cio kan thinlung ah um khawh nakhnga kan sawm chin ka chimrel ta in sual si ka ngaithiam u. Si kha kan chim duh si ka lawm. Biak pata. Tha Chim sia, chim ta. Chim awk ngei rua lo ah. Chim lo ai te lai lo ten. Chim ta ko bia, bia chim na sok lio ka si. Hau lo. Chim te lai ko cha. Lo mo. Na ready ko ma? Ready lo. Chim ta se pe lo. Ready lo. Ya. Sila pa pa ban dot lian pa hna pa. Bia chim awk zong ha kan hngal lo an chim dih mi kha vai pa lung le lai tawng pa an chim mi kha a tling dih khipkhep. Kai lawm taktak. Kai cu biaser chim lo lawmhnak bia kan chim ko ning tunai kha. Cun in na kan pek kan i lawm tuk kan ti kang ten hello hen kan ti na atu cu vai a kan pek phan ko kan i lawm tuk. Cun a hlei in nizan in sathahnak ah a kan kai piak mi kan nau le nan dihlak cung ah siseh cun nihin zong zingka tein chuan khin in mah tluk khua kik lak le sanong beizat lak ah kan eidin ṭha tein a kan tawlrel piak mi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun voidang ah aa tel kho bal lomi a sung le kawi ṭhun si hna seh cun voi ah Cinang te nu pharual si hna seh cun siamah ṭial le Pa hu sinah seh nan dihlak cungah tampi kan i lawm. Siamah ṭial hoi na ha Chuncung hmuh nan hmuh lengmang cu Chuncung si lo cu ma ha. A pa ha Hniarlawn hmanh ahcun Hniarlawn zak pathum kanmah phun a si. A chuahnak Hniarlawn bak. Siamah anmah ha an phun he zuk pathum an si. Ka le far kan si tu hen Hniarlawn sit bak kan si cun Pa hu a nu zong ha kan ni zuk pathum ṭhiamṭhiam a chuahnak Hniarlawn ṭhiamṭhiam si. Atu hin Chuncung phung nan kan hmuh piak na cun Hniarlawn bak tein san pahnih te hin vai ah tu hnu zong ah kan siat kan ṭhat le mah tu te poipang kan ton sual si lawmnak kan ton ah siseh ngaihchiatnak kan ton ah siseh rak kan nai theng hna nan si khawh tawk te thla te zong rak kan sim rak kan leng ka rianṭuan bat cio lawng te seimi na sau sam na rei zong vale vale valen kai zong cu khoi re man lo khoi cu thla kan cam tik zong ah khan atu nan umnak Chuncung ca lawng cam lo nan khua ca in nan ca zong khan kan cam ti ve lo mang lo ti kha sak ka duh mi si. Atu an ti cang lo bantuk khan kum za kan tling cang atu cu ni ni rawl kan i hrawm mi he rawl hrawm sawh si lo. Voi vok kan thah mi zong vok thah sawh si lo, kan i pumh mi zong pumh sawh sawh si lo. Khrihfa kum 100 tlinnak Centenary puaipi si a sunglawi taktak atu ah mah zarh zong ah kan khua nih kan khua ah khan civui he ti a kemh in Ngerlon kum za kan tlinnak puaipi kha an rak tuah lai i atu zong ah tangka kan i khawl cuahmah zan lei Dr. Pa nih a kan kholh rih lai. Ting han mah kha 50 cio te zong kha ready ten rak um law rak thawh cio hram hram deuh tu zan ah kuat colh colh ding in kanmah lawng a kua lo bik in si tu ha khoika ummi paoh an rak kuat dih cang sun ca khan an rak rel lengmang lai bana pumpak thangṭhat ah co hlah hon chim hlah ning law no ting te chung hon ka deng mak an mah chungkhat bak an um an mah inn khat te nih ting thum an hon kuat ko hna cu zeicahtiah hi tluk hin kan khua le kan ram kum za tinnak puai lawmhpinak te mah cu Atu nain chim lam bantuk kan caan le kan chan te ah va ton ve te kha an i lawm tuk hna thazaang an chuak kan innka ummi zong nih 50 cio kan van thawh lai. Bawi nih video kan zoih thluahmah an kan theih le kan theih te ko na sa poi lo Dalat thawng in na hrawng cu kan nawn thulh hna tining law ka palh lai lo zeicahtiah an thawh ning kha ka rel le kanmah America thawh ning cu tluk in an thawh an tho hnak lo kan ṭhawng ngaingai atu hnu zong in bantuk khuakhan vialte um ni ah anmah te hna khuakhan ca ti men lo khan meeting a chuak khomi le khuakhan mi te kha tam deuh hnatlaknak kan pe khan cu te khan zulhdawi le thawh cawi te kha kan i zuam lengmang ko hna. Kan khua caah kan hon ti khawhmi cu kan chawva tete kan si khawh tawk fang 20 30 khoma caan ah 50 khoma caan ah 100 mah te la lawng ha kan hon ti khawhmi kha si ko. A zeihmanh thil pipa hniarlawn ca khan kan hon ti khawhmi um ti lo. Atu 50 cio kan thawh lai kan ti 50 kha ka van kuat hna lai ah keimah lawng nih kua hna ning law zeihmanh ah santlai lo. Atu cu kan phun dom hna dollar a thong chuak lai tu kha. A thong chuah tikah cun ting hra paoh cu kan kuat khawh hna lai. Mah tikah khualei ca santlai tuk mi si. Ni fatin te zarh fatin te he biakinn kip Khrihfabu kip nih hin thla an rak kan campiak. An thlacamnak tang an thlachuah tang te atu ha kan um timi zong kha zeitik hmanh ah philh lo in kan kal tak cangmi kan khua kha vei ka tlung ti lem ah ka tlung ti lem lai mei a si na paoh rak si dih seh ti ruahnak ngei loin kan lai phumnak Lawn khua te cah khan zeidah sang ka hon tlaih khawh rih lai timi te kha hmailei zong ah ruahnak ngei lengmang hna si cun kumza kan tling cang kumza a tling cangmi Khrihfabu nih cun kumza a tling cangmi khua nih cun ngakchia um tuk khan kan um awk a si ti lo. Mah cun zeitindah kan um lai? Pathian lei zong kar hlan deuh hna kan har. Tlangval nungak zong nih vai ah hla cawnnak zong ah a pek deuh aa hau. Nutung no patung no no zong nih hi Nancy pa zong khai hla cawng voi thum ma ko ko uar ngai. Mah bantuk khan zeitindah kan hawi nak hin kan i zuam khawh deuh lai timi te zong kha an umpi chih hna. Cun kum zan tling ah an i daw ti lo ti nak cun kum zan tling an lungthin a cang ah an khuami zong an i daw deuh, an i hram deuh ti lei khin siseh law timi te kha ka duh ngai. Liam pa manh lo atu cu kan dihlak caan mi ka an rilu ummi ca Hniarlawn zapi ca siseh vawleicung um khuaza Hniarlawn ca kipah thlacamnak si lai e. Bawṭha Ceu pa nih Pathian sinah thluachuah hal le thlacamnak in a kan ngeih piak lai. Hallelujah kan dang ti Pathian Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih ni tik tik cu caan tiang zong Bawipa kan nih hi ka min na fale lawng lam kan hruai i Bawipa Hniarlawn kum zatlinnak Jubilee ca tiang zong Bawipa tik cu caan caan kan pek caan cung kan lawng a lawm tuk hringhran. Bawipa Hniarlawn khua um mi siseh Bawipa Hniarlawn khua si lo Bawipa Mizoram lei ah um mi siseh Kawlram ah um mi siseh India ram ah siseh Bawipa hmun kip le kip ah um mi ram thumnak chuak mi le Malaysia um mi kan khua dihlak Hniarlawn khua dihlak zong nih Bawipa kan umnak ah hmun kip cio in Bawipa Khrihfa kan sinak kumza a tling cangmi kan si caah Bawipa kan umnak ah hmun kip cio in Bawipa mah na ram aan kauhtertu le Bawipa na mi aan ṭhattertu Bawipa nangmah zumhnak le Bawipa thazaang a hlang i thazaang a la chin mi kan si khawh nak ding caah kan umnak hmun kip cio Bawipa nang kan ti veng law kan pawng kan kam caah siseh kan miphun caah siseh kan hawile caah siseh kan ṭhutdirnak ca zong Bawipa kumza a tling ve cangmi Khrihfa khua minung hna nih Bawipa zohchun awk tlak kip cio ah Bawipa nangmah min ṭhatnak Bawipa a hmu khomi an si rianṭuanmi hna zong nih nangmah sunpar lingannak a cang khomi kan si i Bawipa rian a ṭuan lomi hna zong nih Bawipa anmah le ṭhutdirnak hmun cio in nangmah min sunpar liangannak a cang khotu Bawipa na fale kan si khawh nak ding caah Lai liam mi siseh hmun kip ah ummi Bawipa na fale kan dihlak vialte Bawipa nangmah nih Bawipa kan kaltak in cawl Bawipa nangmah nih umpi mi hna cu hnangamnak an khat tawn i na umpi lomi hna cu mualphonak an khat tawn ti kha Bawipa kan hmuh bantuk in tuni cun tuzan caan thiang Bawipa na sinah thla kan cam. Bawipa a liam cia zong thla kan cam ram kan hui tiang na kan phakter. Bawipa cu lawng si lo Bawipa ni ni caan in Bawipa a tang rihmi kan tik ti lo caan vialte nangmah kut thiang nan chan. Bawipa Thlarau Thianghlim kan piang zal law Bawipa daihnak hnamnak te lunglawm te Bawipa na min thannak le na min ṭhatnak na min lianngan sunparnak a cang a cang khotu na fale kan si khawh nak ding ca Hniarlawn Bawipa na fale kan dihlak hmunkip kan nak ah nangmah kan cawi hram hram ko tiin thihnak zong nih te lo thawṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih na min chung a lunglawm bu tein thlang cung nung kan Pathian. Amen.